Herkese merhaba. Bugün Denizli'mizin meşhur Kaplıcalar bölgesindeyiz. Karayıt'ta, Pamukkale'ye bağlı. Yani çok bakımsız kalmış buralar. Aslında çok güzeldi, çok canlıydı. Ama yetkililerin buraya bir el atması lazım yani. Gördüm ve çok üzüldüm. Aslında çok değerli bir nokta burası. Hem tarihi açıdan hem de doğal güzellikleriyle. Buradan yetkililere seslenmek istiyorum. Umarım bu video ışık olur. İyi günler dilerim.